Kardom donmarli, pini abangke ilitum tomo le arjupon lonang isi moral story, labangke itum a-life along akenangsot lo, labangke nangli neli kalite non osomar atum aphan pusitame laso atomo abangke parju ik vek tha. Atomo abangke lason lo, ahut isi Japan along inut humble mate kachingki mesen, inut athikdut, harlong kerok mate stone cutter dolo. Laso stone cutter abang hedi kecheng ako ke alang hedi aning arongpik jat ta ar-i tap te lo, kaike ta adap amethang a-duty si aning chedok-e pen cheklem verlo, kaike ta harlong ketheng lo laso amonit abangke. Amat arnisi arni abangke te keplang amonit aphan theklong loklo, keplang amonit abangke carriage pensi vanglo, losai agari pensi vanglo, nudeng kekupdun abang ta dolo, hajari bahani ta laso amonit ke thelong pen ka-powerful nai lo bon, jakong kethen abang lo bon, lake mane ta plangtung-o pu amatsi alang abangke mountain spirit mate Arnam chardom lo hedi, inglong Arnam aphansi chardom lo, amatsi alangli abangke plangdetlo, anke plang-o lo, alangli ke already successful granted lo la, anke keplang amonit cheplangdet pen ta arni abangke kaike sitame nangturpo, laso arni aphan alang theklongpo, arni si ajakong kethe nai bon pu amatsi hedi, alang abangke ne ke non ke arni si kecheman kangtung pulo, amat chemandetlo. Amat arni ta chemanlo, ekdom bindas ning aronglo, amatsi arni aphan ta hedi inghun abangsi jakong themunak lo. Athema inghun dolo pulote arni aphan ke binthip titi mati, amatsi inghun abangsi ajakong kethe nai bon pu ma, o Arnam nephan ke inghun le nangpaman noi pu amatsi inghun si chemandetlo. Bonsitame laso inghun abang sitame arve chemandetlo, anke arve nangklolo, arve nangklo pen anke pura flood chemandetlo hedi, langbi thepo chemandetlo, amat lang kanglum un-e abangke hala harlong anglong thepo hedi, hala aphan abangke inglum un-edetlo amatsi. O harlong abang, anglong abangsi ajakong kethe nai bon pu amatsi, o Arnam nephan ke non ke la inglong le nangpaman noi pu amatsi alang abangke inglong si chemanthutdetlo. Amat harlong anglong thepo si hedi chemanthutdetlo. Harlong anglong lo non laso stone cutter abang acheman hedi. Amat kaike ta hedi paklem hur, kaike ta tok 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 la aber pen hedi arki nangpadoklong titilo, kopi abostu si la nang kaike ta nanghijuk tot ma pu amat aber chelanglo, hala harlong ketheng abangsi hedi, hala abangsi ingtang munaklo, amat alang abang mathalo. O, ali ave ne harlong anglong kacheman ke ne ke hala stone cutter abangsi cheman rong nangji pu amatsi alang kosonsi kechengsi a-profession ma hedi ha kejuthu ahut sitame lake stone cutter si chemandetlo. Lasi tomo abangke la-an pen lo donmarli atum, nanglitum moral story abangke nanglitum le nangthannon. Neli hini kabuji dam dolo he, isi abangke nanglitum pima kedo pen ning cheparong nang, be content with whatever you have pu hala abangke. Nang kopima kethek hedi nang profession pusitame ning chedok nangji pulo. Lapen isi abangke human wants are mane unlimited, kaike ta isi ning doklo pulote ako isi ta ning dokthu meme, pini longthudet ta ako kaprek pu hedi. Halason isi Diderot effect.